Ok, wapwoyo mono kilwongo ni larakaraka eneno. I kom cawa-ni wabicito gin ma kilwongo ni naa. Eh, naa, wabigoyo naa, naa leb lwod. Ibiwinyo naa ki leb lwod ka cwinyi gore iromo wa kok. Bed ite iti winy lwod me naa kadi kigoyo kwede. Mono wadi mono lok me tekwaro eneno. Wadi dwoko tekwaro pa Acholi, wadi dwoko tekwaro pa Luo, wadi dwoko tekwaro ma wan eno mono yo me gwoko tekwaro. Bed iwiny kite kigoyo kwede naa i level ma malo i Acholi eneno. Wan Acholi pud watye. Obedo kede kigoyo kena i wang oo me pwonyo lutino matitino me nenone ni lwor ber iwac i kit me wer. Ene kiwaco ni i Acholi giwaco ni wer tye gin ma pire tek. An wer ma giwaco ni wer kin pwony mono weng kato ki kin na. An pol kare kiwaco ni jo mutegi en aye gigoyo na eneno. Ento wan eni ma kilwongo ni Lucano Jemo waco kit gin mo keken me i Acholi dok timo gin mo keken kit me i Acholi eno. Man kobedo calo ni waa ki i lurak wabicito kit ma kilwongo ni naa en eno. Naa ma iwinyo kipworo wene apwora, kililo wene alila, mono kilwongo ni naa en eno. Winyo maber water gire after naa ni tap wacito i kit ma mono kilwongo ni lukeme. Watyeko lukeme ni tap wacito i kit ma adungu ci dong wacako shooting video ma mwa en eno i nino madit ni. Bed mere konya i yomcwiny kany. Pe mere nono i dog gec pien iwil mere gin amata. Watye ki gin amata mapatpat pien ka gol watye ki wang oo mono i nino matin ano kilwongo ni silver spoon. Wille bene peke pien nongo mere nono ento i ceng abic ibiculo alip adek, i ceng abicel ibiculo alip adek i silver spoon. I ceng cabit wakalo wangeyo mere mot pien inam mere inamo ni pien eno program tye mo mapol ata i kare I nino ki nino nongo watye ka roco mono eno tekwaro pa Acholi. Mic ket i tulan. Yenyo yenyo. Yenyo. Pud igwelo naa kiryeyo caca lutino mono. Man nyuto wiwa ni Kare mapatpat ma dok i Acholi myero gubed tye i gang acel acel. Lutino gubedo tye ka dongo, leb lwongo lutino kwiya, naa lutino kwiya, ilwongo ni tol gi moni. Eni tol kwo, naa, wek kong acek wu kite kok kene. tye arom kabedo weng. Lok koma wai tye arom kabedo ducu. Lok koma wai tye arom kabedo weng. Bene kodi wai do wai tamere ya. Do wai tamere ya. Do wai bel winyo bel kuri bel kuri bel kuri do. Mere jaw bel winyo. Mere jaw bel winyo. Mere jaw bel kuna. Mere jaw bel kuna. Kar mo acel ka tye nono tye en roko me gweng ka dano ki ot neko ci iwaco be wek kong inong lok mo wek iket kome kong ka mucek ci kitiyo tiyo dul mo manok kite ni ke lwong dong tyeko piyo lur 18 lon me mako bedi ki i koro dok kite ne dok cobo kite ne dok e roc lokke ki mata bedo ni wek do wek bedo ni wek do wek bedo ni wek do wek bedo ni wek tye bedo ni wek do wek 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 do wek do wek do Okay, mano ema kilwongo ni na, en eno. Kun dong cimo pile kiti, mene goyo na pire, pol kare giwaco ni go na me cokke. Omiyo pol kare lutino lworo lok me na ento pe gingeyo ni lok makato ki i na. Wapwony. One, two. Laber mon nya. Ci cit kom dako ceka nino lutwa ma Ileng kom ajuki neka nono an ma Ileng wang dako neka nono an ma Jero lak dako ki anino lutwa un Ker lak ajuki neka nono an ma Laleng mon dako twara dyany mi kaya kaya yomo cwinya tutwal Laber mon neka nono an cwinya do kwe Cwer cwiny ma neka nono an cwinya do kwe Laber mon kany neka nono an do Laber mon dako twara dyany mi kaya kaya Laleng mon dako twara dyany mi kaya kaya Laleng mon laleng kany laber Laleng mon dako twara dyany mi kaya kaya Ah, ajuki neka nono cwinya dong yom Cwiny neka nono cwinya dong yom Amaro lok ma dano ki dako na An nyako cwinya nono lutwa bulu Laleng kany bal cwinya nono an kabang Leng kok ineka nono an lworo Leng wang dako neka nono an kabang Ker lak dako ciro nino lutwa bulu Ker lak aduki neka nono an do Laleng mon laleng kany labeni labeo kany laleng dako ciro nino lutwa bulu Cwinya dong yom dong cwiny neka nono ka Cwinya dong okwe cwiny neka nono Wapwoyo matek tutwal mono ema kilwongo ni. ma pire tek tutwal mono en eno mono kilwongo ni luo en eno. I kombeddi cawa-ni wabicito i gin ma kilwongo ni lukeme en eno. Awobi me lukeme oyubbe wek onene wadonyo i lukeme. Aditi kede pudi algin ni pud cito ka yubbe i lukeme pe rwe acel mo. Lok kwo mo matek mamit makur ma weko obedo two wabedo tye. Wun i lukeme mono eno ka ce ineno lutino mo tye ka yubbe me cito lukeme en eno mono wairo te paro kare ki kare nino ki nino. Ocakke i cabit me pyeraryo dong pe wabedo ki kit meny mo keken me nenone ni gurup me gwoko acholi eno nongo lworo wagwok gin maber tutwal. Wapoyo dano ducu i ka ma in tye iye, walegi ni ka ma itye ibin ibin iywe mere wi i ka maco ma kilwongo ni Silver Spoon eneno wek ibed agonya iywe mere wi me neno ni Nino kwan tye ka bino ka donyo, watyeko jami mukene are wot ki ywe wi i Silver Spoon. Kare ki kare nongo watye ki myel ma tekwaro mapapat. Watye ki mono boda mudonyo, acere, bur, larakaraka, mono naa, mono tye ki myel tekwaro mapat me ic, myelo wa ka gudu. Mono wabibedo i cabit ma bino wabiyubbe ma tye ka bino i me neno ni pwonyo lapwony-ka obitimme i Silver Spoon. Kite kipwonyo kwede lapwony-ka? Kite Wabikelone oducu mono ento weng kore ki kore. Mono gubedo i Silver Spoon nino ducu icako i ceng abic, ceng abicel, ceng cabit ducu en eno. Watye yubo mono lakubu eno. Ok, watye ki talent acel, watye ki latin ma pire tek, an latin odong i lwor. I kare ca ka itye cito ka cuna ma itye mako nyako mo, inongo nongo nyako ni tye cito i kulu, inongo latin awobi ma pud tye ka dongo adonga ma tojo cito bedo i wi pii malo onyo wi oywelo ki kuto gilik. Kare-ni mono en mukene kiliko, mukene oloro. Ci watye ki latin acel mo en ocuno acuna kun loro. Latin-ni eno-ni nyo ladit eno-ni nyo ladit tekwaro ma watye kwede, wan weng watye ki jami ducu i Silver Spoon kany. Alego ladit-ti ni wange gire peke, ento ka iwinyo gin ma timo, gin ma kuto, gin ma goyo, gin ma gweyo, lawic aye maki. Pi wamiti ogwokowa luru kite naka yam con. En bedo ka pwonyo me pako ki latona ma mege, me pako ki mit ode, kite ma gicolle kwede i kare me tyenogi. Latinni in ite myero owiny kadi kilwongo kit kwo mere bot tye mere i wi apila. Latin bonegi ni ipwonyo wek me mako cik myero ne kany i centa wek okwoto wa lworo wek in iwiny kadi kikelo lworo ento in bene itye woko tine Silver Spoon piny ka lwoni wek inen mere tekwaro iromo mako wa latin matir me pwonyo wa lutino ma tye ka dongo ni pol kare dong gingeyo mere mako apyedi keken ento lok me tekwaro lutino wa tye ka rwenyo watye ki talent mapat Acholi peya oto Acholi pud tye Jami ducu wabikelo i Silver Spoon kare ki kare. Bedo i ceng abic abicel ceng cabit nongo watye kedi mono lok kwaro en eno. En ineno latin ma obedo i kom en ni latin mucung matek oluto gimiko jami ducu ma en pako ki min ode. Winy kede bukuro kede apwoyo ter gire ladit wa joli. Kubbe ki kuto kwede olute ni kuto tingo me poyo ladit ene. Wacce peke ento pe iwinyo gin ma timo, lawinyo aye maki. Pien lukki ni mono en ludito ma tye ka gwoko tekwaro, ludito ma tye neno tekwaro pa Acholi mono pe oto eno. Ladit wa pwoyi ke iwac nyi ki lutinni an eno wac kom nyi kong. Nyinga kilwongo ni Roma Richard. Igoyo jami me tekwaro adi? Kece igoyo weng? Kece icako ma pud tidi onyo ko? Eni atuko kwede i orap, atuko kwede ni ni ki dong angeyo bene goyo adungu. Apwoyo. Opwoyo matek. Pud dong cimo ki ladit en. Opwoyo. Wan wawacci Acholi pud tye. Acholi muto weng eno Acholi pud tye. Watye ki lutino anyira ma bene gibimyelo myel me tekwaro mono kilwongo ni lakubukubu eno. Mono we are ready. Eh, wutye ready? Gitye ki sampling lakugumo ma nongo pudi yubbe eni ni lutino myero aye gumyelo lakugumo ka dong wa o mono kilwongo ni lukeme enono. Duce kiketo acel. Temme me yubo dwon mic and temme me keto sound obed tye maber. Okay. Apollo, Apollo, Apollo. Check, check, one, two, check, one, two, check microphone. Uyub kodwa ci obedo maber. Okay? Wutime ko lukeme ka itiniri ocanga ocego ko kowiya ni dong mutire wek olungo i wi stage eno wek odonyo mo i liba eno. Ipun ka ngat ocuni Bin ka yubo mene tekwaro in weti woko ma itye winyowa i cwiny cabit ducu bin ibed i Silver Spoon. Wacako bedo i co abic co abucel i cwiny cabit ni wan weng watye ducu. Goce ki dwon jibu maber pi tim maber tutwal opwoyo. Ka ini atye ko pud tye ka pud tye ka kalle pol kare walwongo lukeme. Bus me lukeme i ka ma wutye iye watye ka lwongowu obino oyotoyot wek jo ma dong tye ka tero mono anok leno adur wek eno obedo tye. Ok, waneno atino anyira ma tye ready. DJ, wer pa lutino anyira me namba acel cak ki ketone. Lutino anyira me namba acel wergi kuwacci kenyo. Ok, let's go! Kimiyo bota kwo. Bino nen kadi kigoyo kwede adungu, bino nen kadi kigoyo kwede naa, bino nen kadi kityelo kwede orak, bino nen ma anyira matino ma pute ma pud gidongo adonga kadi gimyelo kwede tir-tir, bino nen kadi tekwaro gigwoko kwede kit me pwonye me bedo i ot. In latin awobi ka icito pa maru ngo maber itim? In nyako ka ipo i gangi, nyako ngo? Woro ngo ma itimo wek wabibedo ki pwonyone kany? Wabikelo lumyel ma a ki ka mapapat, distrik mapapat, ma a ki i Gulu, Lamuru, Kate, Labongo, Agago pa Tongo, i distrik ducu mapapat. Wabibedo ka kelone weng kany i nino ducu. Wabibedo ki pwonye me tekwaro. Ka ce gwok in awobi ma ilworo cut, wabipwonyi bene kany kit ma ber icak kwede cut. Mito mono giculo pi ngo i nge nyako? Wabibedo ki pwonye ki ngo gweno kitero i kor mar i kom pa nyakogi. Pingo dyang kitero i gang pa maro, gang pa nyakogi? In latin awobi ka ipud itye ka dongo adonga, i kine me acel me o pa maru, itimo gin ango? Wabibedo ki pwonyone ducu i Silver Spoon. Jami ducu ma kwako me tekwaro pa Acholi, wabibedo ka timone kany i Silver Spoon. Watego bene ludito ma gipud gubuto i wi caden ma megi, ludito ma gitye ka pwonyo ma gugwoko kit me Kwaro pac cwinygi wanego ni gubin i Silver Spoon gukonywa macalo wan lutino. Wukur ka camowa Lucky Cosby Jojo ni macalo en tye director ma mwa me tekwaro ka neko lwongo bot lutino madongo ma gingeyo tekwaro. Gimiyo support kacel ki en wan lwak wek wadonyo dyekal ma mwa. Wek wagwok woro me dyekalwa, wagwok woro me kalcawa, wagwoko lutinowa ki leb me lwor. Wek lwor obed lwor, wek wagak Acholi, wan Acholi watek. An wan wamaro piny wowa, wamaro kakawa. In megi ma itye ki gurup mo ma myero bedo apit maber walwongowu i ceng abic ceng abicel ki cabit. Wuteno te pwot. Wabibedo ki wang o i ceng abic ceng abicel ki cabit me boko dodo, boko koc, pyem mwoc, pyem goyo kijira, pyem tito tek tekwaro, pyem lwod. Acholi naka nang i lwod lwod pire tek. I ceng abic ceng abicel ki cabit, nongo watye ka roco tekwaro i gin ma kwelo wakelo bedo tye. Wabikelo jami me tekwaro macalo apino, calo okao, calo kwo, calo jami me tekwaro mo maber. Ka i gang do. Ka i gang abipenyi ka i ba. Amito bedo aneno neno mine. Neno myel. Wabibedo ki ludito mapol. Watye ka wot woko me cito i Kenya, watye cito i Kenya, watye cito i UK, watye cito i Canada, watye cito i South Africa. I kin nino ma tye cokcok-ki, wot me kato woko. Kwaro lwor ma tye tekwaro, lwor ma tye woko i Canada, i UK, i lobe mapatpat. Lwor gitye iye. Pien lobe ma pud peya wakato, nongo kong wakelo i kare-wa, ludito ma botwa, macalo botwa, gunen. Ladit wot imedde ki keto wer i kwer wek guwot ki tero jamigi. Ka dong guromo ka giwoto ki temone. Wutye lego in ma tye i dye kare piny iywe i wii. Watye i season me cwak wapoyo. Watye cito i season me cwak. Gene waitress kel kongo cit kany. Waitress apoyo in ma adok ticci ba apoyo. Ineno gubedo live tye abiro live tiktok ah jal Ipap do wek an bene abicako live i tiktok ma na ai bed dong mot wiya owil loyo ma naka aneno imako jami mapol i cinga. Aa ma boss en aye ocako live pa boss. Cet bacip do. Te mutoka moni. Driver. Now, owiny pi jo ma pi jo ma tye i gwok ki parking kany. Pi jo pi jo ma tye i gwokke parking kany ni eni watye ki shooting video dok dong shooting video otum ci dong nongo wa imiyi space in i parking we are only shooting wan bene waol dong walonge tutwal waol dong so after the video shoot wan bene nongo cito wayweyo but pud watye bene cawa. Wun jo me kamera, wuti ki cawa kany maber. Otim bino miniwa redio. Otim bino yam mutoka miniwa redio. Ivan wac ki otimo yam mutoka miniwa redio. Redio mono waketo tye i motoka bot otim en otim redio Ofo. Ofo we. Ofo ineno gin atye neno ne ni we. I silver spoon. An dong atimo. Cameraman tye kwede. Pesha. Apos. Ai ceng odaki. Radio tye gine pa vocals. Welcome to Alipu. Okay. Apoyo. Thank you. Koni ka mako concert. One, two, one, two, check. One, two, one, two. Wadong ki dakika acel keken wadonyo nongo pud ki yubbe eno wadong acel keken. Concert. Nongo wacako yub ma mwango en eno. Gin bene ma tye i woko kwede ki nongo bino i cwiny man kare pa cwiny ento kede gibedo kwede mukene gitiyo kwede ento tye ka yubo jami ma megi tye ka tiyo ni jami ma megi mo kilwongo ni system wan pe waketo Dok wecito ki cing apwoyo matek. Tyen lok ni, Bin mere i ceng abic, i ceng abicel, i ceng cabit, gibinongo wa nongo watye kany. Nongo onongo tye mamwonya tutwal, onongo tye maber, an mamit, an me pilo wi Acholi, nongo jami weng tye i kom muzuri. Fiki puro kanya. Tye muzuri ka mako concert kono. Angwen. Abic. Eh, abic. Abic. Matino. Lawor. Ki can Eh. Ka dong videos tye abicel within the short time, shortest time ma wan oketo watye ki videos abicel. Jiki mogo in ibico nongo an peke. So atamo ni wek ayub eno dok ci wun weng wudonyo i ngeye kenyo. Aloko kenyo. Dong in case jiki pe inena dok pe inena bene. Wek iciko ci dok donyo i ngeye. Wun ma wutye kedwa, wun ma wutye kedwa, kaka culi, kaka culi ka in lakwon ci ikwero bedo acoli. Ento pe gicapoto. Kaka cwiny mar tekwarogi maber dok owinyo myel acel tye ka moni nongo gi pa meno dong kom lok ki kom lok ento gin pe capot. Pol dano ma gitamo ni pol dano ma gitamo ni jami eni tye jami atata. Ento amito awac botwu, gin mubigwoko leb Acholi pe to. Adungu, adungu, lukeme, lukeme, naa, olure, bila, bul. Rigirigi jami egini obigwoko leb Acholi pe to. Ento i dye taun kany leb Acholi dong tye ato pien kaki mapol komiti cawa-ni dong gubino gudonyo i kin Acholi ka weng kaki keken kaki mapat ma dok kaki-ni mukene gubino ki lebgi. Mukene oa wa ki mbali ka ca gubino kany gitye ka loko lebgi wa i dog kulu cuma mukene oa i Kampala gubino guyubbe i Acholi kany Acholi dok tye ka ringo ki i caro wan watye ka mito jami eni kong wan odok iye manok amito agwok adungu lukeme rigirigi naa gini pi mwaka adek ma nongo acok tutwal ki kodi jami ma watimo pi mwaka adek obigwoko leb acholi pi mwaki pyeradek dok odoco mukene ma nongo pe oto. Watye ka waco ni leb Acholi pe wamito to, pe gamo lok ata. Gin ma wan wabitimo eni wabitimo for 3 years. Mwaka eni wacako dong we wat we dwe me 12 mwaka manyen dok kumeno we dwe me 12 mwaka ma lube dok kumeno 2029 an dong aa acito atimo gin mukene nongo nongo wapuyo wi leb Acholi-o pi mwaka pyeradek pyerabic mukene ma pe oto. Ka dong leb Acholi bito, bito ki i ngewa. Ci leb Acholi wun wek oto, ento ma pud dwaro tye en matek kede leb Acholi ma pe obito. Wacako pwonyo, wacako pwonyo danowa, wacako pwonyo danowa ni Omyero ki supporting tekwarowa ki cente. Lakit tam moni ma Acholi mito ni en icit inen tekwaro pa luloka ki cente. Ento tekwaro ma megi en neno calo konye pe, kiketo iye cente pe nok. Wagwoku tekwarowa. Gin ma dong odong i cingwa ma waneno ni pud peya kiyako en aye tekwaro. Ento tye ka yubbe obedo calo lutino ma kinywalogi ki i kany, lutino ma giloko leb mapat kombeddi gitye ka loko leb acholi atata ma lutino acel dok piko ni leb acholi nen calo pe kwar. Dano ma gubino abina ki cen dongo lobo wan pe ogengo, dongo lobo wan pe okwero. Ento dongo lobo ma bino ryemo leb acholi-o eno-ni pe dongo lobo. Obedo wan acholi, in iciti ring icit pa jimo kome cani. Cet pa jimo, bed mere centa centa centa, cak mere ka en, kat mere pida. Pe ibinongo wang bor mo ma kibedo iye. Pe ibinongo mac mo ma kitye lyelle i dyekal. Gangi mukene bene ipiko apika ka dano tye. Lutino awobe ki anyira weng otyeno kit man weng tye gitye ka longe en apolo gurom cet pa jimo pe dok bene ka ngat ma mito kwalo gar coli nyo mito kwalo mere dyewor Ka ngat bino kwalo acoli bino dyewor, kwalo idwogo igamo wa bura idok kwede. Yes, pien nongo icako nongo icako kwo cawa adek, eh? Icako kwo cawa i kare acoli kunyoni. Dano weng tye i street, eh? Dano weng. Waneno cim wakwanyo gudu waneno cim mukene bene cim okore kenyo nongo tye mere cim pe bene ngeyo ka gwok kitye ka poro gin mo i cibone en kwowa dong yoko jalwe dano a ki Kampala gibino gikato Kitgum akata luroka a i Kampala bino kato Kitgum cito ka bedo wa i caro ento wan calo dok watye ka ringo ki i caro wabino kuca wapoto ki jo welo dong oleyo gang. Wa a ki i te bar kany, waringo wacato ngom wadwogo kene kany. Wa a ki i te bar kany, waringo wacato ngom wadwogo wa wilo pikipiki, walonge ki pikipiki. Mutoka mo, teka, teka accident omako pikipiki, dam accident pe omako pikipiki. Ngom aye oyokke, ngom, ngom matar. Omera, dong omeda aa ki bade piny, ma ocelo ngwece kany ci acito kwede rrrr bwom eno ni accident tame pikipiki obalo ngom aye oballe ngom cene ngom so ngom tye ka nongo accident matek Dano ngom ma owuro ka dong oyokke dok pe dwogo. So gang myero agwoka wabigwokone kuman Lubanga medo gum jo ma twero ryeyo cinggi me konyo yub me tekwaro kadi wiliwa adungo keken Lubanga medo iye gum kadi bin iwiliwa olure keken me awil olure omedi kadi waco ni a cene en owil rigirigi omedi o cene en otim kuman Teko wagwoko tekwaro, gwoko lebwa kwo. Kuman ba, nongo luwer, nongo luwer ma giwero leb acholi oli lang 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 calo wan eni, obi o kare mo ma luwere peke. En kit ma joni gigoyo awal ma giwero leb ma malo. Lubanga mito konywa. Wateru mot. Ento dong kany, in ibin. Awinyo ni mono dong wani, ni a bot jal, bot jal kwe ki jol mi nono, in bin me donyo adonya. Wan watye ka nyebone. Winyo? Watye ka nyebo jami, watye ka nyebo jami, watye ka nyebo jami. O kare mo ma dong wai, ah, cul mo manok, kony paco cul mo manok. Kine kare pud watye ka nyebone, racce mo pe. Wanyebu. Aya, in bene ma ibino ka nenowa ni, ka in latin acoli ada, tute ki tekki wek awalli mo obed i dan kodi gang Wek pilani bene obed kunu ma ka in ia ki i kinwa kany, citayil moni ma dok in ineno ki kany ma ineno, ineno gin ma wun wubedo-ni, jo ma bedo abeda gipwonyo jami mapol loyo jo ma tye ka timone. Ento in ibed, in idok gang kwedi, gin moni ma ineno dong iwinyo iti ni gak ka itye ka awalli tye i ot adida, in icako ni gangi dwogo bene. Nongo lutinoni bene gineno ni ah, gin ma lawu baba obedo ka koyone ni gin bene mitine makogi. En nongo itye gwoko gang kene. Sawa. Sawa. Figi, Figi. No sound very clear. No sound very clear. Ah. Ah, awa nyero ci di kama icho EQ ni lok, lok na just sound. Fiki. Waye chone gini ko en chorak chal mo chaga. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa tukatike. Haya basi. Chelo. Chi bana rupenya aje ne me chari ore. Aje ne me ga aje ne. Figi, ka ce wubedo abedo myero obed anyimwu. Wek anyira gubalance. Beatrice Akori. Wer myero imak video ba. E video no tye min. Yo wi. Beatrice Akori agagowa. Was video dong leng man gi moni. Wewe. Kom atedi. Kom atedi. South Sudan Congo. Yoko waya kwija dye waya i dyere kwija. Evan pe wek mo ogwe kenyo ba. Kene nye adongo tok laming mo ki diwor ba. Aye selector. Ringo rogo. Baya kanyaga samba. Sambaya. En ma lwak degi ni giwaco ni en aye oloyo. En ma lwak dworo ni giwaco ni en aye opoto. En ma lwak kwir ni giwaco ni en aye opoto. En mukato kwir ni giwaco ni en aye giwaco ni en aye oloyo twac. Wek abed calo ape ka pyem ba oloyo kwir oloyo pyemi. Pyemi ba oloyo kwir laloyo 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 Adoma mono mono ma waneno ba Adoma mono mono ma waneno ba Adoma mono mono ma waneno ba Gang ling gang ling ma mono mono Tera doko betting Tera doko Tera doko gambling Tera doko betting Tera doko betting Politics doko betting. Wek abed calo ape ka pyemi ba oloyo kwir ka pyemi ba oloyo pyem ka pyemi ba oloyo pyem. Laloyo laloyo. Wod aryemo. Koni nyono man otyeno. Imegi twe man gubed maber. Bad man seso muzuri boss big seso kama mbaya mbaya oh oh Arrow boys Machete boys Arrow from Gigu Origu Roko. No music to the world, to the world, no culture to the world, to the world, no music to the world, to the world, no culture to the world, to the world. Alice Lakwena type, oh yeah boys, my the girls. Convoy, welcome to my land. Welcome to Lowland. Welcome to my land. Welcome to Lowland. Welcome to my land. African kingdom, my culture. African rhythm, my rhythm. African and culture. Our culture. Mama. Rastafari yaman mot madit bot kaka lubuku Izla Zok pa mot kaka mule. Kowek co bed tye kace. Ah, selector. Laligili ko tum calo raba. We don't want, we don't want empty promise. We don't want, we don't want empty promise. Yeah, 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 yeah. Laligili ko tum calo raba. My people worldwide celebrating original talent. Komodo vería. Selector. Wow, that's so beautiful, baby. Gin omedo igak dano angwen. Ki jami